Southern Range Kheroni keparlo Jirikindeng anatthu pen kevangbom thengpi kanghu ahem konglong aphan kiplung ajo porphai 5 pen porphai 7 an. Seta thengpi kanghu agari aphan Forest Protection atum pen nepponlong. Kachingnang chek agari anumber lake AS02 DC 7647 Tata Yodha pusi thanpon. Lasonsi non apor anke kanghu atum anta tangka kipiseletsi kachepajokji aphan abidisi rironglo. Ingnam raikom asaikhi atum anke tangka pen chebangthai ajok Kheroni Southern Range arlo mate Amreng Forest Reserve ke tovar akung anchotsi thengpi theklong. Jongsi forest asor tangka pen chebangbe pusonte kanghu aso atum jata chovi thekthe. Lasonsi ajovang thengpi kanghu agari chejeng chejengsi kai apor ta thekdunlong pusi cheroktok arat atum ningjepon. Protection Ranger aphan komatsi order kipilo kanghu athengpi nepdet pen adim along amat kanghu atum aphan amat option pithudet titi ke. DFO ma Forest EM lo mate Forest a Chairman lo pusi ajahak cheroktok arat atum pen karju padokpon. Thengpi kanghu ahem konglong neplonglo tebon sitame kanghu atum aphan ke nep ingnang longlesi karju pusi pherangke atum athengno Protection Ranger Sikari Enghi pen than pachinipon. গাড়ীটো আমি দেখা পাইছোঁ, লাংলিপি চাইডৰ পৰা আহি থকা দেখা পাইছোঁ। তো ওপৰত মানে ধানৰ বস্তা আছে গাড়ীত। তো মানে যোনটো লোড আৰু তাৰ গাড়ীৰ চাউণ্ডটো মানে অলপ ডাউটফুল হৈ গ'ল। আমি এইটো চেকিং কৰিব কাৰণে তাক ছিগনেল দিছোঁ ৰখাবলৈ। আমি যিমান ছিগনেল দিওঁতে আৰু বেছিয়ে স্পীড দিয়ে। তো সেইটোত মানে আমাৰ অলপ ডাউটটো বাঢ়িছে। তাৰপিছত অভাৰটেক কৰিব চেষ্টা কৰোঁতে আৰু গাড়ীটো অলপ বেছিকৈ পলাই ফুৰিছে। পলাই ফুৰি প্ৰায় আমাৰ 6:30 বজাৰ পৰা খেদা আৰম্ভ হৈছে। আমি ধৰিব পাইছোঁ লাষ্টত 7:45 মানতে আমি লাষ্টতে সেই কিবাত ধৰিলোঁ। থেংলং গাঁৱত বুলি আপ আছে, আপত গৈ গাড়ীটো লোড গাড়ী যিহেতু তাত ফাঁচিলে। তাৰপিছত ঘূৰি গাড়ীটো পাছত আমি চেক কৰিলোঁ, তাতে গোটেই বস্তা উঠোৱা পাছত দেখিলোঁ চন টিম্বাৰ আছে, আপোনাৰ 5 3 7 ফুটি চাইজ, চিহাৰু। যোনটো মাৰ্কেট ভেলু 60,000 মান হ'ব বৰ্তমান আমি যোনটো এইটো চাইছোঁ। বাদ বাকী এতিয়া আমি গাড়ী নম্বৰবিলাক চালোঁ, এতিয়া আমি নটিচ চাৰ্ভ কৰিম, তাৰপিছত এইটো চিজাৰবিলাক যি আছে, চিজাৰ লিষ্ট, এইটো মতে চিজাৰ লিষ্ট বনাম, তাৰপিছত এইটো আমি এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ কৰিম। Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live.